Уӕ изӕр хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны цыбыртӕй ногбон эфиры. Сӕ куыстмыздтӕ фӕфылдӕр уыдзысты 8000 бюджетникӕн. Январы мӕйӕ сӕ мыздмӕ цы фӕрӕзтӕ бафтыдысты, уыдон райсдзысты июны мӕйы. Республикӕйы коронавирусимӕ уавӕры фӕдыл журналистты фарстатӕн дзуаппытӕ радта сӕйраг санитарон дохтыр. Знауыры районы уагъд ӕрцыд меценат ӕмӕ ӕхсӕнадон архайӕг Къӕбысты Зурабы номарӕн турнир дзюдойӕ. Президент Бибылты Анатолийы сӕргълӕудӕй уагъд ӕрцыд хицауады рабадт. Дзырд цыд бюджетон къабазы кусджытӕн сӕ куыстмызд фӕфылдӕр кӕнынмӕ хауӕг фарстатыл. Куыстмызд фӕфылдӕр кӕныны тыххӕй Уӕрӕсейы Федерациимӕ бадзырд бафыст ӕрцыд ӕртыккӕгӕм июны. Бюджетон къабазы кусджытӕ июлы мӕйы райсдзысты фӕуӕлдӕргонд куыстмызд ӕмӕ ацы аз январы мӕйы фӕстӕмӕ сӕ мыздмӕ цы фӕрӕзтӕ бафтыдысты, уыдон. Уый фӕдыл паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатоли фехъусын кодта хицауады рабадты рӕстӕджы. Сӕ куыстмызд фӕфылдӕр уыдзӕн 8000 адӕймагӕй фылдӕрӕн. Уыдон сӕйраджыдӕр сты медиктӕ, ахуыргӕнджытӕ, спорты, культурӕйы, зонады ӕмӕ дзыллон информацион къабӕзты кусджытӕ. Вот этими постановлениями и принятиями решений, которые мы с вами принимаем, мы еще раз подчеркиваем, что наш взор в первую очередь обращен на те должности, которые фактически работают, ну, скажем так, есть такое выражение, в поле. То есть людьми, это и врачи, это и медсестры, это и учителя, это и библиотекари, это и, в принципе, все работники культуры. Вот, это и те, которые занимаются нашими детьми в сфере спорта, то есть те люди, которые действительно нуждаются в повышении заработной платы. Я считаю, что это очень важный и нужный момент. И как раз, как и планировалось, за этот месяц, Аза Константиновна, за июнь месяц все эти работники, а их более 8 тысяч человек, хочу заметить, 8 тысяч человек, у которых будет повышение заработной платы. Бюджетон къабазы кусджытӕн сӕ куыстмызд фӕфылдӕр кӕныны фӕдыл Уӕрӕсейы Федерациимӕ бафысгӕ бадзырд йӕ тыхы бацыд ӕртыккӕгӕм июны. Ацы документмӕ гӕсгӕ бюджетон къабазы кусджытӕн сӕ куыстмызд фӕфылдӕр уыдзӕн Цӕгат Кавказы федералон зылды куыстмызды ӕмвӕзады онг. Показатели в 2021 году составляют педработникам учреждений дошкольного образования 23 625 рублей, педработники учреждений общего образования 25 743 рубля, преподавателям и мастерам производственного обучения учреждений начального, среднего и среднего профессионального образования 27 164 рубля, педработникам учреждений дополнительного образования детей 26 434 рубля, врачам 52 298 рублей, среднему медицинскому персоналу 26 939 рублей, младшему медицинскому персоналу 25 109 рублей, преподавателям учреждений высшего профессионального образования 54 268 рублей, научным сотрудникам учреждений высшего профессионального образования научных учреждений 52 125 рублей, работникам учреждений социального обеспечения, такое учреждение у нас появилось, до того у нас были соцработники, то есть для соцработников 25 246 рублей. Основному персоналу работников учреждений культуры 26 215 рублей, тренерам, преподавателям учреждений физкультуры и спорта 26 434 рубля и прочие работники 18 020. Хӕбӕлаты Азайы ныхӕстӕм гӕсгӕ, хынцын хъӕуы уый дӕр ӕмӕ алкӕцы кусӕгӕн дӕр йӕ куыстмызд фӕфылдӕр кӕнын баст у йӕ мызды гуырахст ӕмӕ ма йын уӕлӕмхасӕй цы фӕрӕзтӕ фыст цӕуынц, уыдонимӕ. Паддзахадон службӕйы кусджыты куыстмызд фӕфылдӕр кӕныны фарсты фӕдыл дзургӕ, президент банысан кодта, зӕгъгӕ, ӕмбӕлон бадзырд хицауады сӕрдар Бекъойты Геннади йӕ уӕрӕсейаг коллегӕтимӕ бафыста ацӕугӕ къуырийы. Уымӕй уӕлдай ма Бибылты Анатоли министрадтӕн ӕмӕ ведомствотӕн бахӕс кодта, цӕмӕй цыбыр рӕстӕгмӕ бацӕттӕ кӕной ӕппӕт ӕнӕмӕнгхъӕуӕг документтӕ. Соглашение подписано, финансовые средства выделены. Теперь дело касается непосредственно нас для того, чтобы мы вовремя все это организовали и выдали людям зарплату. Хицауады рабадты ма дзырд цыд, уыцы иурӕстӕджы цалдӕр бынаты чи кусы, уыцы фарсты фӕдыл дӕр. Бибылты Анатолийы ныхӕстӕм гӕсгӕ паддзахадон ӕмбӕстагон службӕмӕ рахизыны рӕстӕджы сӕрмагонд хъусдард здӕхт цӕудзӕн дыууӕ ӕмӕ ма уымӕй фылдӕр бынӕтты чи кусы, уыцы кусджытӕм. Уже непозволительно, чтобы в государственной гражданской службе человек занимал два и более должностей. Приведение в порядок вот этих принципов государственной гражданской службы, первое. И второе, быстрота расчетов вот этих государственных должностей, лиц, которые находятся на двух и более должностей, быстрота решения этими людьми для себя, решение для себя, без сомнения, по выбору конкретного основного места работы зависит и быстрота выплат государственным и гражданским служащим. Хицауады рабадты ма растыл нымад ӕрцыдысты ӕндӕр фарстытӕ дӕр. Уыдонӕй сӕ иу уыд паддзахадон куыстуат Хуссар Ирыстоны паддзахадон ӕвӕрд бынат, паддзахадон бюджетон уагдӕттӕ Алайнаг хъӕды хӕдзарад ӕмӕ Централон паддзахадон архивы кусджыты куыстмыздмӕ уӕлӕмхас фӕрӕзтӕ фидыны фарст. Речь идет о тех организациях, которые в прошлом году, бюджетные организации, которые были созданы в прошлом году путем выведения сотрудников из госорганов, поскольку эти люди выполняли несвойственные им функции в этих органах государственной власти. Как вам известно, уважаемые коллеги, у нас утвержден председателем правительства план или дорожная карта по созданию в Республике Южная Осетия Института государственной гражданской службы. В соответствии с этим планом как раз-таки в прошлом году эти организации, бюджетные учреждения были созданы для того, чтобы соблюсти паритет и в том же темпе увеличить заработную плату, как по прочим у нас в пакетах проходило, мы вынесли еще 3 постановления, которые касаются этих организаций. И, естественно, мы в преамбуле не говорим о софинансировании, о соглашении по софинансированию заработной платы, потому что это повышение будет осуществляться не в рамках этого соглашения, а за счет другой части финансовой помощи. Хицауады уӕнгтӕ ма ӕмхъӕлӕсӕй растыл банымадтой уӕлдӕр ӕмӕ астӕуккаг профессионалон ахуыргӕнӕндӕтты студентты стипенди 30% фӕфылдӕр кӕныны фарст дӕр. Ныр уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты студенттӕ стипенди исдзысты 763 сомы, астӕуккаг профессионалон ахуырадон уагдӕтты студенттӕ та 709 сомы. Хицауады рабадты ма ӕркастысты ӕндӕр фарстытӕм дӕр. Бязырты Стелла, Коцты Рауль, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Дзыллон информацион фӕрӕзты минӕвӕрттимӕ фембӕлды рӕстӕджы сӕйраг санитарон дохтыр Коцты Марина куыд загъта, афтӕмӕй йӕ дӕлбар службӕ ӕппынӕдзух йӕ хъус дары коронавирусимӕ баст уавӕрмӕ. Уый журналисттӕн бӕстонӕй радзырдта республикӕйы эпидемиологон уавӕры тыххӕй. Информаци ӕмӕ мыхуыры паддзахадон комитеты пресс-центры уазӕг ссис республикӕйы сӕйраг санитарон дохтыр Коцты Маринӕ. Уый журналисттӕн лӕмбынӕгӕй радзырдта коронавирусимӕ баст уавӕры ӕмӕ йӕ ног уылӕн кӕй парахат кӕны, уыдӕтты фӕдыл. Афтӕ ма республикӕйы цӕрджытӕ сӕхи куыд хъуамӕ дарой вирусы фыццаг симптомтӕ фӕзыныны рӕстӕджы ӕмӕ сӕхи куыд бахизой йӕ уӕззау фӕстиуджытӕй. Коцты Маринӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, санитарон службӕ дыккаг аз йӕ хъус дары коронавирусимӕ баст уавӕрмӕ. За сутки проведено 57 лабораторных исследований на коронавирусную инфекцию. И из них впервые выявленных случаев 8 человек. Всего за весь период у нас проведено исследований 23 853 проб. И всего ковид-положительных у нас за весь период, начиная с 2020 года по настоящее время, 3438 человек. За сутки у нас с учета снято 13 человек и остаются в амбулаторном режиме и в стационарном режиме всего 61 человек. Коцты Маринӕ ма банысан кодта, зӕгъгӕ, комитет алы мӕй дӕр саразы абарӕн анализ. Ацӕугӕ азы сентябры мӕйы райдианы Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны хсӕн фӕндаг куы байгом, уӕд уый фӕстӕ вирус тынг апарахат. И тогда у нас из общего количества проведенных исследований значит, 44% были положительны. То есть практически каждый второй мы выявляли инфицированного человека. И с октября месяца у нас ежемесячно, вот мы вот уже проводим анализ, у нас пошел спад заболеваемости. Коцты Маринӕ ма банысан кодта, зӕгъгӕ, ацы аз февралы мӕйы мӕйы онг низ бӕрӕг фӕлӕмӕгъдӕр ацы мӕй та ковид-ӕнудӕсӕй фӕрынчын 95 адӕймаджы. Идет активная миграция наших жителей. Более того, даже в ежедневном режиме часть нашего населения пересекает нашу границу. И, естественно, мы понимали, по нашим прогнозам, мы уже ожидали, что, конечно же, пойдет и у нас рост заболеваемости. И, собственно говоря, вот еще неполный месяц, июнь, и у нас уже 95 всего выявленных случаев. Уымӕй уӕлдай ма сӕйраг санитарон дохтыр фӕдзӕхсы, ӕнӕмӕнгхъӕуӕг кӕй у профилактикон мадзӕлттӕ ӕххӕст кӕнын, цӕмӕй фыццаг рады дӕр фадат ма раттӕм вирус апарахат кӕнынӕн. Мы должны сделать все для того, чтобы не допустить прошлогоднюю картину. В первую очередь это масочный режим, это дезинфекционный режим, это дистанционный режим. Стараться воздерживаться от посещения мест массового скопления людей. То есть это вот то самое и, конечно же, личная гигиена каждого из нас. Коцты Маринӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ нырма баконд не рцӕудзысты карз карантинон мадзӕлттӕ, ӕппӕт дӕр баст у эпидемиологон уавӕр куыд уыдзӕн, уыимӕ. Пока вот нет каких-то таких посылов для того, чтобы какие-то жесткие ограничения вводить. Но все зависит от эпидситуации. Да. И уже в зависимости от того, как у нас будет меняться ситуация, вы, конечно же, об этом первый будете узнавать. Коцты Маринӕ йӕхӕдӕг прививкӕ сарӕзта уӕрӕсейаг вакцинӕ «Спутник V» ӕмӕ алкӕмӕн дӕр уынаффӕ кӕны афоныл прививкӕ саразын, уымӕн ӕмӕ ӕрмӕстдӕр вакцинаци у иунӕг фӕрӕз вирусӕй хи бахизынӕн. Если спрашивать меня, то надо прививаться. Сегодня закон о профилактике, иммунопрофилактике, конечно, дает гражданину право выбрать. Да, вот, то есть никто его не заставляет делать вакцину. Но есть, конечно же, еще другое направление, что по эпидпоказаниям главный санитарный врач имеет право вводить, значит, для определенных групп, значит, обязательность вакцинации. Коцты Маринӕ ма банысан кодта, зӕгъгӕ, Хуссар Ирыстоны фаг ис коронавирус рабӕрӕг кӕныны нысанӕн тест-системӕтӕ. Югосетпотребнадзоры ПЦР-лабораторийы фӕсауӕрцтӕ дарддӕр дӕр ӕххӕст цӕудзысты. Ныры рӕстӕджы ам ис 9000 тесты бӕрц, фӕлӕ ма бахъуыды рӕстӕджы ноджыдӕр балхӕндзысты. У нас республика маленькая, мы все прекрасно знаем, что у нас есть, как у нас есть, какой наш потенциал. Конечно же, те меры, которые были введены в начале, вот весной, да, они были все своевременные и нужные. Что касается лекарственного обеспечения, я надеюсь и уверена, скорее всего, что новый министр здравоохранения понимает это все и сделает все для того, чтобы и лекарственное обеспечение, и всего остального необходимого средств индивидуальной защиты, все это у них будет в достаточном количестве. Что касается наших тест-систем, вот сейчас я, пользуясь случаем, хочу донести до всех, что в течение года у нас не было ни одного дня, когда у нас не было тест-систем. То, что я говорю, мы ни секунды не испытывали нехватки в тест-системах, это, конечно же, благодаря Роспотребнадзору и непосредственной помощи Анны Юрьевны Поповой. Ацы ӕмӕ ма ноджы ӕндӕр фарстаты фӕдыл дзырд цыд информаци ӕмӕ мыхуыры паддзахадон комитеты уагъд ӕрцӕуӕг пресс-конференцийы. Биазырты Стелла, Гӕззаты Еленӕ, Гасситы Арсен, информацион рауагъд «Абон». Аивӕдты лицейы нывгӕнӕн студийы ахуыргӕнинӕгтӕн райдыдта сӕрдыгон практикӕ. Уыдон сӕ куыстыты ӕвдисынц Цхинвалы рӕсугъддзинад. Уый фӕстӕ сӕ конд нывтӕ равӕрд ӕрцӕудзысты алыхуызон равдыстыты. Кӕсойты Лаврентий номыл аивӕдты лицейы нывгӕнӕн студийы хъомылгӕнинӕгтӕн уагъд цӕуы сӕрдыгон практикӕ. Ацы хатт ахуыргӕнинӕгтӕ сӕ куыстытӕ ныв кӕнынц сӕрибар фӕзуаты раз скверы. Сывӕллӕттӕ ныв кӕнынц ам сӕ алыварс сис ӕппӕт уыдӕттӕ, хӕдзӕрттӕ, аргъуан, бӕлӕстӕ. Уыдон ахуыр кӕнынц, ӕрвылбонон цардӕй чи хицӕн кӕны, ахӕм фӕлгонцтӕ ӕмӕ сюжеттӕ ныв кӕныныл. Ахуыргӕнджытӕ куыд радзырдтой, уымӕ гӕсгӕ сывӕллӕттӕ ацахсынц ахӕм лыстӕг хӕйттӕ, кӕцытӕ уынгтыл цӕвджытӕ хатгӕ дӕр нӕ фӕкӕнынц ӕмӕ сӕ равдисынц гӕххӕттыл. Раздӕр-иу нӕмӕнгӕй ссыдыстӕм зӕронд горӕты хӕйттӕм. Хъыгагӕн, ерын кӕд нал сты сӕ фылдӕр хай, уӕддӕр Леуахийы былыл Маджысы баззади нӕ зӕронд горӕты хӕйтты архитектурон хӕдзӕрттӕ, уыдоны нывтӕ дӕр аразӕм, паркы вӕййӕм. Мӕнмӕ гӕсгӕ, ай у тынг хорз рӕстӕг сабитӕн ӕмӕ сывӕллӕттӕн сӕ зӕрдӕмӕ ныфсмӕ ис мӕ сӕ зӕрдӕмӕ ссӕуы, уый тыххӕй ма мах дӕр архайӕм сӕ зӕрдӕмӕ фӕсӕуы, ууыл. Нысантӕ дӕр сын ӕвӕрӕм, равдыст дӕр саразӕм, нывтӕн сӕ хуыздӕртӕ равзарӕм ӕмӕ сӕ равдисӕм. Сывӕллӕттӕ стыр цымыдис ӕвдисынц сӕ ахуыры практикӕмӕ, сӕ конд нывтӕ сты алыхуызон, фӕлӕ сӕ автортӕ иу кӕны иу хъуыддаг райгуырӕн горӕтмӕ уарзондзинад ӕмӕ нӕ зӕхх дидинӕфтаугӕ уынын. Ӕппӕт адӕттӕ ӕвдыст ӕрцыдысты сӕ куыстыты дӕр. Ӕз ныв кӕнын хӕзар, уый тымӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыд. Ӕмӕ нырма ныв кӕнын карандашӕй, стӕй сӕ хурджын краскӕтӕй. Мӕ ахӕссын скъоламӕ. Фылдӕр уарзын ныв кӕнын природа, фӕлӕ ацы хатт равзӕрстон хӕзар. Ӕз ныв кӕнын мӕн ацы хӕзар. Ӕмӕ йӕ суры мӕ фӕнды, йӕ суры мӕ фӕнды ныв кӕнын ӕвзы бӕласы ветка, цӕмӕй более живой дӕр ныв мын уа. Стӕй зӕй стӕй ацы ныв куы фӕуын, уӕд аратджӕн штриховка простой карандашӕй. Мӕ стӕй нӕхъӕнӕй куы фӕуын мӕ нывы, уӕд ӕй ахӕдджӕн скъоламӕ, мӕ мын уымӕджени. Мӕнӕн мӕ хӕзар, мӕнӕн ацы хӕзар мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди. Гыццыл у, рӕсугъд, насыщенный цветтӕджи, мӕ уый тыххӕй ныв кӕнӕм. Ацы хӕзар мӕ судзытӕ бӕлас. Мӕ зӕрдӕмӕ бӕлас фӕцыди ӕмӕ джах форма мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди. Ӕмӕ уарзын ахӕм цыдӕртӕ ныв кӕнын. Хӕзарытӕ ныв кӕнын, вазӕтӕ ӕмӕ фруктытӕ, дыргътӕ. Ацы ныв ӕз ныв кодтон уӕртӕ стыр паркы. Ӕмӕ афтӕ хорзӕй ницы ныв кодтон, фӕлӕ Хъазар ныв кӕнын. Рӕсугъд омод у. Хъуамӕ мӕнӕ циркъагӕн ныв кодтаиккам, фӕлӕ уым кӕртӕгъдтой, тынг сбодтаиккам. Сныв кӕнын церковь. Ничондӕр нал, фӕлӕ джӕхрон сбодтӕн сӕм дзӕбӕх зынон. Ахӕм практикӕ ӕвзонг нывгӕнджытӕн ӕххуыс кӕны ӕрмӕст сӕ цӕттӕдзинад ӕмвӕзад фӕбӕрзонддӕр кӕнынӕн нӕ, фӕлӕ ма сӕ зӕрдӕйы равг фӕхуыздӕр кӕнынӕн дӕр. Практикӕйы фӕстӕ та сӕ куыстытӕ равӕрд ӕрцӕудзысты алыхуызон равдыстыты. Кокойты Анжела, Гасситы Арсен, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Фӕсивӕды бон нысангонд ӕрцыд Цхинвалы. Театралон фӕзуаты уагъд ӕрцыд бӕрӕгбонон концерт, уырдӕм ӕрбацыдысты сӕдӕгай ӕвзонг адӕм. Се хсӕн уыд нӕ уацхӕссӕг Цоциты Фатимӕ дӕр. Фӕсивӕды боны цытӕн стыр бӕрӕгбонон концерт уагъд ӕрцыд Цхинвалы театралон фӕзуаты. Фӕсивӕды бон аккаг бынат ахсы нымад нысаниуӕгджын бӕрӕгбонты хсӕн. Ӕвзонгад у размӕцыды, миддуне раргом кӕныны ӕмӕ иу ахсджиагдӕр фӕндтӕ ӕххӕст кӕныны рӕстӕг. Концерт уадзӕг уыд Цӕгат Ирыстон-Аланийы сгуыхт артист, ӕхсӕнадӕмон ӕмӕ ӕппӕтуӕрӕсеон конкурсты лауреат, зарӕггӕнӕг ӕмӕ шоумен Хъӕбӕлойты Руслан. Слова ты вспомнишь мои, если только приедешь и увидишь хоть раз лучший город земли. Сценӕмӕ хызтысты ӕвзонг курдиатджын артисттӕ, кӕцытӕ ӕрӕмбырдуӕвджытӕ ныххӕст кодтой хъӕлдзӕг ӕмӕ аив номыртӕ. Концертон программӕйы хайад райстой куыд хуссарирыстойнаг зарӕггӕнджытӕ, афтӕ ӕрхонг артисттӕ дӕр Тимран, Хавани, Батрай ӕмӕ ӕндӕртӕ. Но, к сожалению, ей не нужна душа. Это не любовь. Фӕсивӕд Фӕсивӕды боны цытӕн ӕрӕмбырдуӕвджытӕн арфӕ ракодта паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатоли. Президент банысан кодта, зӕгъгӕ, ӕхсӕнады размӕцыды хъуыддаджы фӕсивӕды роль у тынг стыр. Фӕсивӕд сты зондджын, хъӕппӕрисӕвдисӕг, хъаруджын ӕмӕ уый фӕрцы сты размӕцӕуӕг тых, ӕхсӕнад сфидар кӕныны ӕмӕ размӕцыды хъуыддаджы. Молодость – это амбиции. Я вам, дорогие друзья, желаю, чтобы эти амбиции были именно планомерно вами спланированы, чтобы вы уверенно шли по вашей дороге. Здесь много выпускников, я уверен, этого года. Здесь много студентов, которые приехали из России. Ребята, вы будущее Осетии. Будущее Осетии именно в ваших руках. Именно от вас зависит, насколько мы вперед будем двигаться. Учитесь, развивайтесь, и этой учебой, этим вашим развитием вы будете развивать нашу любимую Южную Осетию. Театралон фӕзуаты уыд бирӕ адӕм, ӕрӕмбырдуӕвджытӕн уыд хъӕлдзӕг зӕрдӕйы равг сценӕ, хъуыстысты фӕсивӕды уарзон зарджытӕ, кӕцыты зӕлтӕм кафыдысты, худтысты ӕмӕ кӕрӕдзийӕн дзырдтой сӕ зӕрдӕйы равгы фӕдыл. Очень хороший концерт, очень хорошие исполнители вообще. Я благодарна президенту Южной Осетии, то, что такой концерт устроили. Я очень благодарна президенту Южной Осетии, что он организовал такое мероприятие. Просто столько эмоций, и это нереально. Просто это очень приятно, что в Цхинвале проводятся такие мероприятия. Все рады, я в том числе. Фӕсивӕдӕн ацы хъӕлдзӕг ӕмӕ аив бӕрӕгбон сорганизаци кодта фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты фӕдыл комитет. Соситы Фатима, Харебаты Арнольд, Куымӕридтаты Фатима, информацион рауагъд абон. Ныр та базонгӕ ут спортивон царды ӕрцӕугӕ хабӕрттимӕ. Знауыры поселочы мысыдысты меценат ӕмӕ ӕхсӕнадон архайӕг Къӕбысты Зурабы рухс ном. Йӕ номыл уагъд ӕрцыд номарӕн турнир. Сӕ тыхтӕ дзы фӕлвӕрдтой Ирыстоны иууыл тыхджындӕр ӕвзонг богалтӕ. Знауыры поселочы уагъд ӕрцыд меценат ӕмӕ ӕхсӕнадон архайӕг Къӕбысты Зурабы номарӕн турнир дзюдойӕ. Ерысты хайад райстой Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны ӕвзонг богалтӕ. Ерысты байгом кӕныны церемонийы ӕрӕмбырдуӕвджытӕн спортивон бӕрӕгбоны цытӕн раарфӕ кодта президент Бибылты Анатоли. Номарӕн турниртӕ кӕй аразӕм, уый ӕвӕццӕгӕн тынг раст у, уый тыххӕй мӕ Къӕбысты Зураб сагӕй дӕр бирӕ сарӕзта. Знауыры мӕнӕ ацы скъолайӕн ӕмӕ номарынӕн уый ӕвӕццӕгӕн стыр кад ӕмӕ стыр рӕсугъддзинад у. Рох хъуамӕ ма кӕнӕм, чи ххуыс кодта, рох хъуамӕ ма кӕнӕм, йӕ хъус чи дардта, ӕмӕ мӕ фӕнды бузныг зӕгъын Инал Федоровичӕн, ахӕм зӕрдӕйы уаг ын кӕй ис, ахӕм зӕрдӕимӕ кӕй уарзы ӕфсымӕртӕ ӕмӕ ахӕм зӕрдӕимӕ кӕй хъуыды кӕны, алхатт дӕр йӕ фарсмӕ чи балӕууыдис йӕ тыхст рӕстӕджы, ӕмӕ куыд зонӕм, афтӕ Инал Федорович дзюдойыл тынг тыхсы. Бибылты Анатоли ма бафӕдзӕхста ӕвзонг спортсменты, цӕмӕй дарддӕр дӕр ӕппӕт тыхтӕй тренировкӕ кӕной. Фыццагдӕр мӕ фӕнды стыр бузныг зӕгъын, мӕн ахӕм сывӕллӕттӕ ис Хӕудунӕн ӕмӕ кӕй зӕнӕг хъӕуы сӕ тренертӕм. Ахӕм ахаст хъусдард кӕй ис спортмӕ, сӕрмагондӕй дзюдомӕ, уый стыр хъуыддаг у. Кӕй зӕгъын хъӕуы, ничего нӕу нӕдӕр спортсментӕн, нӕдӕр тренертӕн, фӕлӕ куыд ӕй зӕгъын байдайын, цӕмӕй чемпион уай, уый тыххӕй фыдӕбон бирӕ хъӕуы. Ӕмӕ фыдӕбон кӕнут, ӕмӕ алкӕмӕн дӕр ӕнтыстытӕ суа, хӕрзамонд дунескӕнӕг сабалавар кӕнӕд. Хуссар Ирыстоны дзюдойы федерацийы президент Гӕбӕраты Инал йӕ раныхасы рӕстӕджы радзырдта районы дзюдойы скъолайы сырӕзты тыххӕй. Уый куыд банысан кодта, афтӕмӕй Къӕбысты Зурабмӕ бахатгӕйӕ афӕдзы фӕстӕ районы фӕсивӕдӕн фадат фӕзынд дзюдойӕ архайын. Бирӕ азты дӕргъы, уый фӕстӕ дӕр инвентарӕй дӕр ӕмӕ уже спортсменты поддержкой мидӕг дӕр нын алы хатт дӕр уыди нӕ фарсмӕ. Хъыгагӕн, ӕмбонты стъёсарӕн ашы низы аххосӕн ӕмӕ ашы дираг асал ахицӕн йӕ сӕрдӕй. Ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй ӕмӕ ӕз ногродӕм дӕр зоной, ӕмӕ цӕмӕй йӕ хъуыды кӕнӕм алы хатт дӕр. Знауырмӕ ерыстӕм сӕрмагонд ӕрцыд дыууын иуазон кӕуыл цӕуы, уыцы спортсменты хсӕн Уӕрӕсейы чемпионаты бронзӕйон призер Ӕлборты Алана. Уый куыд банысан кодта, афтӕмӕй ӕвзонг спортсментӕ сты хорз цӕттӕ. Сӕрмагондӕй мӕ тренеримӕ ссыдыстӕм ацы ерыстӕм. Тынг ӕхсызгон нын у, ахӕм ерыстӕджы кӕй уарзынц сывӕллӕттӕн, кӕй дӕттынц фадат, цӕмӕй ахӕссой сӕ тыхтӕ, бавзарой. Татамийыл цыд карз спортивон тохтӕ. Спортуарзджытӕ федтой бирӕ цымыдисон ӕмӕ рӕсугъд фембӕлдтытӕ. Ерысты уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ призертӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты кады грамотатӕ, кубоктӕ ӕмӕ майдантӕй. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Народон фембӕлдмӕ эфиры.